Fiji Drua vata kei ka. E, dua ratou na qiri. Fiji Drua. Rai tu na qiri. E, o mada se kau, dua ratou na qiri, set two. E, set two. Ia ni bula vinaka. Qo ga o Mark Rasekaseka ena Viti FM, ena vu ni qito ena vakayacori tiko ena siga ni mataka me baleti a Western Force kei na Fiji Drua. Sega ni macala na noqu itokani qo, Demesi Kakai. Qo na nona itokani keirau na duavata tiko ena mataka qo ena vu ni vakatataro. Ia qo na Taro Tula ena Viti FM. Kevaka sa mani tukuni vei iko, kevaka sa yacamu o Eremasi Radrodro, sa yacamu o Eremasi Radrodro, qai mani tukuni vei iko mo sa na dua nomu vosa ni tatau vei iratou na lewe ni timi, na cava nomu vosa ni tatau? Vakaukauwa. Vakaukauwa ga. Okay, vakadewataka vavalagi na vosa kaukauwa. Be strong. Be strong like Winston. Siga ni mataka rau na sota kei na vu ni NRC, o Viti kei na mata, mo kila na mata timi ni Australia, cava rau na sota kei Viti ni mataka, Fiji Drua? O, takila sara ga. O, takila sara ga. Kevaka sa mani soli mai vei iko dua na vakatataro mai vei iratou na lewe ni matatimi, mo bulia kina dua na, mai na nomu ivoli qo, mo bulia kina dua na rairai ni kuila. Na rairai vakacava o na digitaka vei iratou na vua tacava qo, me na rairai ni nomu kuila? Baigani. Baigani, man, purple. Ia, vei kemuni ratou na kere marama, baleta na cava o digitaka kina na baigani? Ia, muneke. O, ia, muneke, muneke. Okay. I heard that, you nasty. Kevaka o sa na mani tara toka na baigani, mo sa na jiataka tu kina na matatimi ni Viti, tara mada dua na baigani qori. Ka levu duadua, e? Io, ka levu duadua, ka levu duadua. Na rairai cava ni jia o na cakava kevaka o sa mani jiataka toka na baigani qori? Paku, paku. Siga ni mataka rau sota kina o Viti kei na matatimi ni Western Force, NRC. Kevaka sa mani tukuni mai loma me dua na caqe matamata. Qai mani soli vei kemuni. O ni qai caqe, ta qai cala. Na vakacava na irairai ni matamu vei iratou na lewe ni timi? Rai keri, na rairai ni matamu. Vakacava na rairai ni matamu? Wili, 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 wara lau viri na utovea. Tukuna o ref. Okay, me sa na soli vei iko dua na bese ni yaqona, me taucoko, sega na cegu, toro. Ia daru na gunu vata kina. Daru na gunu vata me baci drotaki iko. Qo dua tu ga na vakatataro me baleta na vu ni sosota ni NRC ni siga ni mataka, o Viti kei na matatimi ni Bokila? Western Force. Western Force. Kevaka sa mani tukuni me mo vakadewataka na vosa vakaitaukei na Western Force. Cava beka na kena ivakadewa vei kemudou mai Lau? A me the Afrika ga. Waru, waru. O raica tu na ibulibuli tu qo vei iko taciqu. Na ibulibuli tu qo vei iko rawa ni o force. Okay, kevaka sa mani lala mai loma, sa leqa mai loma o ratou na tutu ni prop. Qai sa rai mo, sa no option vei ratou na daunivakatavulici. Qai sa mani tukuni me mo sa lai coba na jersey naba 3. Mo sa prop, e rawa? Rawa, sega ni dua na ka e dredre. Oi, sega ni dua na ka e dredre. Okay, dua na taro. Sa kerekere mo Eremasi Radrodro, nona yaca, mo sa lako yani, mo sa lai veisosomitaki. Mo sa lai matataki koya tale ga ena vu ni soso yaqona. E rawa? O, vakadua. O, vakadua. Vakacava na vakadua? Vakadua. Vakacava na irairai ni matamu kevaka sa mani soli yani, tolu veitarataravi na bilo, sisinai. O. Oi, vinaka. Qo ga na Taro Tula. Go Fiji, go. Pak. Patu, patu.